langit bagiku. Saat berdoa, Tuhan bekerja, Tuhan menggerakkan tangan-Nya. Doa melakukan yang tak mungkin bagiku. Doa membukakan tingkap langit bagiku. Tiada yang mustahil bagimu. Tiada yang tak mungkin bagimu. Dulu, sekarang, sampai selama-lamanya, Tuhan Yesus berkuasa. Tiada yang mustahil bagimu. Tiada yang tak mungkin bagimu. Dulu, sekarang, sampai selama-lamanya, Tuhan Yesus berkuasa. Tuhan menggerakkan tangan-Nya bagiku. Tiada yang mustahil bagimu. Tiada yang tak mungkin bagimu. Dulu, sekarang, sampai selama-lamanya, Tuhan Yesus berkuasa. Dulu, sekarang, sampai selama-lamanya, Tuhan Yesus berkuasa. Ku berserah, ku berserah, Tuhan pegang seluruh hidupku. Ku berserah, ku berserah, ku tahu Tuhan baik bagiku. Ku berserah, ku berserah, Tuhan pegang seluruh hidupku. Ku berserah, ku berserah, ku tahu Tuhan baik bagiku. Kau bukakan jalan di lautan, mata air di padang gurun. Tiada yang sukar di matamu. Ku serahkan hidupku padamu. Ku berserah, ku Mejuah-juah, selamat hari Minggu man kam kerina ngawan perpulungen si nikelengi Tuhan. Meriah tetap ukurta i bas penampat Tuhan, banci denga kita tetap muji-muji gelarNa, bage pe megiken Kata Dibata, aminna pe kerina kegiatenta tetap denga si ilakoken kita i rumah. Bage pe man kerina anak-anak sekolah minggu, tentu pasti meriah ukurndu, sukacita, karena hari Sabtu kemarin dapat bingkisan dari gereja, tanda kasih, supaya anak-anak tetap semangat belajar, tidak bosan, bage pe tetap ermeriah ukur. Dingen pe tetap aktif ikut muat bagin i bas kerina kebaktin-kebaktin si isikapken gerejanta. Janah pe iarapken kami, anak-anak kami pe tetap setia ngikuti kerina kebaktin-kebaktin si iaturken gereja, tutus kita ertoto, gelah tetap kita isampati Tuhan, gelah pulah arah situasi enda nari. Tentu anak-anak kami semua sukacita ya, karena ada pertua diaken, guru KKR yang datang ke rumah untuk melayani anak-anak kami dan bisa bertemu, rindunya sedikit sudah terlepaskan karena bisa bertemu dengan guru-guru sekolah minggunya. E maka genduari mari sibenaken kebaktin minggunta i bas paksa enda. Turang ras senina, minggu enda igelari Minggu Rogate, si ertina ertotolah. I bas buena perbeben nggeluh i bas doni enda, megati kal erbahan manusia mbiar dingen kote ras eraru ate. Tuhu labo manusia ngasup mulahi bana i bas buena perbeben nggeluh. E maka arah kebaktin enda, ate Dibata nuduhken maka Ia me temanta arah pertoton, gelah lit pengarapen ras gegehta ngalaken perbeben nggeluh. Mari dage kita ngadap man Dibata si jadi temanta arih, si mereken serpang pulah i bas kita ndalani perbeben kegeluhenta. Sipuji Tuhan ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 20 ayat 1 ras si peduaken. I bas gelar Dibata Bapa, ingan guna nehken pertoton. I bas gelar Jesus Kristus si ngajari kam ertoto, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si ertoto man gunandu, raduken ras kerina tendindu. Perkuah ate i bas Dibata Bapa, i bas Jesus Kristus nari, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Tapi adi ertoto atendu, bengketlah ku bas kamarndu, eruk pintun jenari ertotolah man Dibata si la iidah e. Dibata si ngidah perbahanenndu e mereken upah man bandu. Erpalasken kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 176 ayat si pemena. perbelin dingen kekelengen Dibata man manusia. Turang ras senina, Dibata mereken diriNa jadi inganndu nehken pertoton. Ia setia jadi inganndu ngampeken keguluten ukur. IangkaNa sora pusuhndu, gia la iangkandu nangkeli perbeben nggeluh. Ia si mulahi bangsaNa i bas kepiceten ras kebiaren nari, dingen iteguNa pusuh si kote kempak keriahen. Nginget perbahanen Dibata si mehuli, pujilah Ia erkiteken kiniulinNa arah ende-endenta, i bas Kitab Ende-enden nomor 279 ayat 1 ras kita rende. Kinata kegeluhen manusia i lebe-lebe Dibata. Pertoton e me ingan nuriken isi pusuhta man Tuhan. Turikenlah kearun atendu ku adepen Tuhan alu pertoton. Ertoto kam i bas pusuhndu sekalak-sekalak. Pertoton e me inganta mpeseh sura-sura geluhta man Dibata. E maka mari dage situriken sura-suranta i lebe-lebe Dibata arah pertotonta. Ertoto kita i bas pusuhta sekalak-sekalak, mari sibenaken. Pertoton e me inganta nginget kerina kalak si ikelengi kita, rikut pe kerina jelma si jadi temanta mpekena-kena doni enda. Mari dage situriken sura-suranta si mehuli kempak Dibata kerna temanta manusia. Ras kita ertoto i bas pusuhta sekalak-sekalak, mari sibenaken. Mari sipepaguhi pertotonta ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 207 ayat si peempatken. Dibata ngaloken pertotonta. Turang ras senina guna pepaguhi pengarapenndu i bas Tuhan, dengkehken dage kata Dibata kerna pertoton. Ertotolah kam man baNa, sabap Ia ndeher ras kam. ItimaiNa kam katawari pe, janah italangina pinggelNa guna megiken pertotonndu. Keleng ateNa man bandu, icidahkenNa keleng ateNa dingen perpadanenNa man bandu rasa lalap. Meriah ukurta, Dibata tetap ertima nandangi pertoton anak-anakNa, e maka genduari sicidahken keriahen ukurta dingen ngataken bujur man Dibata arah ende-enden pujinta. Mari ras kita rende bas Kitab Ende-endenta nomor 417 ayat si pemena. Mari ras kita ngoge Pustaka Si Badia, si ibuat i bas Kitap Lukas bindu 18 ayat 1 seh ku bas ayat 8. Perumpamaan diberu si enggo mbalu ras hakim. Kenca bage guna ngajari ajar-ajar gelah ia ertoto rusur, maka ola peltep pengarapenna, ituriken Jesus perumpaman enda nina, "I bas sada kuta lit sekalak hakim si la erkemalangen man Dibata, dingen la erkeleng ate man manusia. Lit ka pe i bas kuta e sekalak diberu enggo mbalu. Ia rusur reh ndahi hakim e, janah nina, 'Sampati min aku i bas perkarangku nandangi imbangku.' Ndekah la nggit hakim e, tapi dungna nina i bas ukurna, 'Aminna gia aku la erkemalangen man Dibata, dingen la erkeleng ate man manusia. Tapi perban rusur aku igangguna. Kupejore gia perkarana e, gelah olanai ia reh rusur dingen dungna iraukina ayongku.' Iterusken Tuhan nina, 'Begindu kai si enggo ikataken hakim si la bujur e? Makin ibegiken Dibata nge kalak pilihenNa si erlebuh suari ras berngi mindo penampat man baNa. Melawen kin Ia nampati kalak pilihenNa? Kukataken pe man bandu, pedas nge iberekenNa keadilen man kalak si mindo man baNa. Tapi asum reh pagi Anak Manusia si isuruh Dibata, lit nge pagi idapetina kalak si erkiniteken i doni enda.'" Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! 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 Senina ras turang si kelengi Tuhan, mari ras kita ersada i bas pertoton, ope langa sibegiken Kata Dibata, ertoto kita. Man baNdu, Tuhan, iendesken kami kegeluhen kami. Puji-pujin ras pengataken bujur isehken kami man Kam, Dibata Bapa kami si Mada Kuasa. I bas gelar Jesus Kristus Tuhan, mindo kami perkuah ateNdu si mbelin, gelah gegeh kuasa KesahNdu si Badia, si ngajari kemahenNdu i bas nuriken KataNdu, bage pe si peangkakenca man perpulungenNdu si enggo sikap megikenca. I bas Jesus Kristus Tuhan, ertoto kami ras ngataken bujur dingen mindo pengalemi dosa i dur Kam nari. Amin. Mari ras-ras kita ngoge 1 Kronika bindu 17 ayat 16 seh ku bas ayat 27. Kenca bage lawes Raja Daud ku Kemah Perjumpan. Kundul ia i je ertoto nina, "O Tuhan Dibata, aku ras keluargangku la metunggung ngaloken kai si enggo ibahanNdu man bangku. Tapi genduari tole denga ka ateNdu ibereNdu, o Tuhan Dibata. Kam erbahan padan kerna kesusurenku i bas tahun-tahun si nandangi reh, janah Kam, o Tuhan Dibata, perbahanenNdu man bangku enggo bali ras man kalak si mbelin. Kai denga banci kukataken man baNdu? ItangtangiNdu nge, itandaindu nge ise aku, tapi bage gia ipehagaNdu aku suruh-suruhenNdu. Peraturenndu dingen sura-suraNdu kap erban si e kerina man bangku, janah encidahken kinihaganku i bas paksa si nandangi reh. O Tuhan, la lit ise pe bagi Kam. Gelgel nari pe enggo ieteh kami maka Kam ngenca Dibata. La lit bangsa si deban si seri ras Israel, si ipulahindu i bas perbudaken nari. Lako njadiken ia jadi bangsandu jine, arah perbahanen si mbelin ras mejin si ilakokenndu man bana, mahansa i japa pe kam terberita. I belang-belang doni enda, ipulahindu bangsandu i Mesir nari, jenari ipelawesndu bangsa-bangsa si deban, sanga bangsandu reh enciatisa. Enggo ibahanndu Israel jadi bangsandu seh rasa lalap, janah Kam, Tuhan, jadi Dibatana. E maka genduari, o Tuhan Dibata, sehkenlah rasa lalap kerina perpadanen si enggo ibahanndu kerna aku ras kerna kesusurenku. Janah lakokenlah si enggo ikatakenndu. Gelarndu si mbelin la banci lang terberita, janah rasa lalap bangsa-bangsa ngataken, 'Tuhan si Mada Kuasa, e me Dibata Israel.' Janah ipetetapndu kinirajanndu i bas sinusurku seh rasa lalap. Pang aku notoken pertotonku enda man bandu, o Dibatangku, sabap enggo ipetangkasndu kerina man bangku, suruh-suruhenndu, janah enggo ikatakenndu man bangku maka Kam erbahan kesusurenku jadi raja. O Tuhan, Kam kap Dibata, janah enggo ibahanndu padan si mbelin man bangku. Mindo aku bandu, pasu-pasulah kesusurenku, maka terus ia meriah, ermeriah ukur i bas kiniulinndu. O Tuhan, Kam enggo masu-masu ia, e maka pasu-pasundu e tetap tading i bas ia rasa lalap. Minggu enda ibabai kita ku bas Minggu Rogate, e mekapken ertotolah. Kerna ertoto enda, lanai pe iaturken, lanai pe isuruh, arusna kegeluhenta e mekapken i bas pertoton. Sebab tupung kita ertoto, i je sidarami perkuah ate Dibata. I je kita nungkasken, engkuseken kerina isi pusuhta man Dibata tupung kita ertoto. E maka i bas kitab Matius bindu 6 ayat 6 ndai ikataken, "Adi ertoto kam, eruklah pintundu." Kai maksudna enda? Maka kita banci kusuk, maka banci kita konsentrasi, maka banci kita tutus tupung kita ertoto mindo man Tuhan, la terganggu pikirenta ku hal-hal si la perlu. E maka tupung si eruk pintunta ertoto kita man Dibata, enda mabai kita gelah tutus. Lang da kam lit ka nge kita ertoto i bas ruangen si terbuka, i gereja, i bas perpulungen, ras si debanna. Jadi, enda ngajuk ku bas pertoton pribadi. Senina-senina ras turang si ikelengi Tuhan, adi kita ertoto mindo man Dibata, harus nge enda kita tek nandangi kai si ipindo kita. Gelah ula min pertoton e gelah ertoto saja. Ertoto pe harus bersih pusuhta. Ertoto pe harus ersikap pusuhta. Gelahna i bas kita ersikap e, si inget kai deba si man totonken. Sopan ka kita ertoto, ula janah tunduh. Banci adi janah tunduh, banci kari enggo tertunduh pagi-pagi aminna. E maka erlajar kita arah kai si ilakoken diberu balu-balu si ikataken i bas pengogenta ndai. Ia sekalak diberu si tuhu-tuhu ndarami penampat i bas hakim nari kerna hakna, kerna persoalenna, kerna perkarana. Jadi i je si idah arah perumpaman si ikataken Jesus enda, bage min me seharusna kita ertoto. Kai si man usihen i bas diberu si mbalu enda ndai? Ya, ia la erlatih-latih. La tehna mela. La ia mbiar. La ia nggit ngadi, la ia putus asa, la ia merawa, tapi tetap ia sabar ngadi-ngadi seh bagi kai si isurakenna. E maka, enda me jadi pelajaren gelah kita ula murah putus asa ras menyerah adi pertotonta lenga ibegiken Tuhan. Banci kap dahndu tande tahunna, sitotoken lalap la begiken Tuhan siakap. La kap ate Tuhan e aku keleng ateta, dungna pe lanai kita ertoto, atendu je Tuhan ya ninta. Tapi diberu si ikataken si enggo mbalu enda ndai tupung jumpai hakim, dungna hakim ndai pe ban kemer akapna, piah ipesehna sura-sura diberu balu-balu enda ndai. E maka nina Tuhan, apalagi ka Tuhan. Ya, dauh ulin ras kelengen ate Tuhan kita asangken hakim si la nandai Dibata enda ndai. E makana ula pernah kita ngadi ras menyerah tupung pertotonta lenga ibegiken Tuhan. Sebab adi sioge Roma 12 ayat 12 bahasa Indonesia nina bagenda, "Bersukacitalah dalam pengharapan, sabarlah dalam kesesakan, bertekunlah di dalam doa." E maka i bas kita ertoto sitimai penampat Tuhan. Sebab penampat Tuhan labo pernah terlambat. Ia erbahanca mehuli kerinana i bas paksana. Bagi situasi menghadapi virus corona enda, kerina agama-agama i babo doni enda, kerina aliren kepercayaan ertoto gelah banci pulah arah virus corona enda. Hampir menda nandangi 3 bulan persoalen enda khususna bas Indonesia. La kin ngenda ibegiken Tuhan pertotonta? La kin keleng dia ate Tuhan kita? Engkai makana persoalen virus enda erbahanca enggo melala turah kebiaren-kebiaren? Mungkin pe deba lanai tek man Tuhan, sebab enggo kerina ertoto, secara serentak doni enda ertoto mindo penampat Tuhan, lalap lenga lit solusi guna persoalen virus corona enda. E maka arah ogenta ndai iajari kita tetap sabar. La kita menyerah, la kita ngadi. Ngadi-ngadi seh si isuraken kita ibereken Tuhan, i je me kita pagi ngadi notoken si e. Khusus notoken si e ya, tapi adi ertoto e labo pernah kita ngadi. Bage me si ilakoken Daud, ya, maka ia pe i bas pengogenta ndai ikatakenna bujur man Dibata, sebab sadar ia, labo ia situhuna metunggung ngaloken kai si ibereken Tuhan man bana. Tapi Tuhan mereken tanggung jawab si mbelin. Adi secara manusia, ise pe labo tek Daud ipilih guna jadi pemimpin, memimpin bangsa pilihen Tuhan. Tapi e me ipercayaken Tuhan. E maka ipindona penampat Tuhan i bas ndahiken dahinna si mbaru. Alu si enda pe la lit dalanta mpekitik jelma, meremehken kalak si deban. Sebab banci jadi arah pengenen matata lo kai pe ateta. Tapi kepeken ia kalak si tutus ertoto man Dibata, si rembak ras mejile hubungenna ras Dibata. Tentuna, adi mejile hubungenna ras Dibata, megegeh ia ngaloken kai pe si jadi i bas kegeluhenna. Janah si menarik, makana bas ogenta enda ndai, Daud pe ertoto kerna sinursurna, keturunenna. Gelah min ipasu-pasu Tuhan pagi tetap sinursurna e setia man Tuhan. Em si ipindona, la bana ngenca totokenna, tapi itotokenna pe sinursurna, subuk si enggo iidahna, bage pe sinursurna si langa iidahna. Enda me jadi pengajuk man banta pe, maka kita pe harus tutus ertoto syafaat, nandangi ise pe. Kerna kai pe harus ngenda kita tutus notokenca. Mungkin banci jadi lit nge perbebenta enda enggo erpuluh tahun sitotoken lalap denga ibegiken Tuhan. Menurutta, ula ngadi, ula erleja-leja, teruslah kita semangat guna ertoto. Enda me si harus silakoken, janah i bas kita ertoto, ya, siarapken penampat ras pemere Tuhan. Sebab adi sioge Jeremia 33 ayat 3 nina, "Lebuhlah Aku, maka ningker kam Kualoi. Kubereken ras Kupetangkas man bandu rahasia si la iangka." Adi ningker kam Kualoi nina Tuhan, tentuna sue ras waktu Tuhan. Tapi si pasti, senina ras turang, tupung kita ertoto, situriken kerina isi pusuhta man Tuhan, pusuhta enggo salah bicara lenga gia dalan pulah arah kai si ituriken kita man Tuhan. E makana si inget ka kai nina Tuhan Yesus, "Kai pe si ipindondu ras itotokenndu, teklah, maka ialokenndu me kai pe si ipindondu ras si iarapkenndu e." E makana ertoto kita harus kita tek. Ya. Enda tentu jadi pengajuk man banta senina ras turang. Inget kami sada peristiwa si hebat i Mesir, ya, kota Kairo, lit sada je ikataken gereja sampah, ntah pe Bukit Mukatam banci bergerak. Engkai maka banci jadi e ulih pertoton? Sebab tupung si e kegeluhen kalak Kristen terancam. Adi la kin bergerak Bukit Mukatam ndai, makana kerina kalak Kristen i je, e maka ibunuh, iradasken kerina. Tapi tutus kerina kalak Kristen ndai ertoto, ipindona penampat perkuah ate Tuhan, terjadi me bagi si ikataken Pustaka Si Badia, "Adi lit kinitekenndu sebiji sesawi, makana deleng pe banci bisa." Kerina kita enda enggo pernah lit kinitekenta sebiji sesawi. Sebab engkai sitotoken, sialoken ulih pertotonta, berarti i je lit kiniteken sebiji sesawi. Tapi engkai maka la lalap, ma bage? Perban kita pe erpaksa-paksa i bas kita ertoto. Sanga tutus ateta 4 jam. Mon-mon ertoto semalam suntuk pe. Tapi adina la ka, adi sangana ka kita suntuk, banci ka kita lanai ertoto-ertoto. Tentuna lanai tepat. Ertoto ka kita la ngadi-ngadi, lanai sieteh katawari waktuna ngadi, ertoto kita terus. Ence sangana lanai ka tengteng pusuhta, lanai ka kita ertoto-ertoto lah. Kerina nge enda lit keteraturen harus disiplin bas kita guna ertoto. E maka ertoto kita ngataken bujur man Dibata i bas kai pe. Banci kita sehat, banci kita dat rejeki, banci ibere Tuhan masalah la kita sakit, lit pe masalah, tek kita maka Tuhan si nampati, lit pe pinakit, lit rencana Tuhan gelah kita istirahat. I bas kai pe kita tetap ertoto ngataken bujur man Dibata. E maka situhuna aku kukur-ukuri hebat kal kita kalak Kristen enda pengikut Tuhan. Lit pe si mate-mate pertotonta, ikataken kami bujur man bandu Tuhan. Lit ka pe penakit ertoto kita, kataken kami bujur man bandu Tuhan. Rugi ka pe bicara reh ka pihak gereja notokenca, bujur Tuhan, sehat denga ia. Lit ka pe mate lanai dat mayatna pe, bujur Tuhan, banci denga mejuah-juah keluarga, ieteh kami i ja ia berkatna. E makana situhuna bage me kepeken ciri geluh kalak Kristen, ngasup ia lalap ngataken bujur man Dibata. E makana senina ras turang si nikelengi Tuhan, adi kita ertoto, harus kita tek nandangi kai si totoken kita, janah adi enggo siampeken, siendesken man Dibata, ulanai persan, teklah bagian Tuhan, pasti Tuhan si nampati kita guna ndahikenca, baginta kita ka ndahikenca, ula kari siban ka Tuhan e bagi sampang. Ate-ateta nuruhsa, ntah bagi pembantu, ate-ateta mindo kai pe ateta man bana. Ya, sisuruhi lalap, si ngasup pe kita erban je, sisuruh lalap Tuhan. Si ngasup kita erban je, kita ndahikenca. Janah ertoto ula mindo ngenca pang. Adi pang kita ertoto mindo man Tuhan, pang ka kita dalankenca. Bagi Hana, "Tuhan, adi berendu anak man bangku, kupersembahken man bandu." Langsung. Kenca tubuh anakna ndai bas waktu si enggo ijanjikenna ras Tuhan, ipersembahkenna man Tuhan. Kita mon-mon mala bage. "Bere bangku rejeki Tuhan," enggo berena, pelcik si gelem, lanai si pulahi. "Bere aku kesehaten Tuhan," ban sehat, lanai reh ku gereja. Bereken anak-anakku sukses, Tuhan. Ence sukses anak ndai, tarum ndahi anak-anakta kerina ku ja ku je, lanai kita ku gereja, lanai kita ndahiken dahin kai pe umpamana. Jadi, enda tentuna jadi persinget man banta, adi ngasup kita ngataken bujur man Dibata, ngasup kita ertoto mindo man Dibata, harus ka pe kita ertanggung jawab, ya, ndalanken kai si ipindo kita man Dibata. Bereken jodoh man anakku e Tuhan ninta enggo meganjang umurna, lenga erjabu, umpamana. Ence enggo bereken Tuhan, sipandangi ka lalap si bereken Tuhan ndai, si pilih kita ndai. Tentulah bage, kuga kita nggeluh i bas Tuhan, ndalanken sura-sura Tuhan em silakoken. Bage pe negarata enda, doni enda pe sitotoken. Kuga dage makana banci kita pulah arah situasi pandemi COVID-19 enda. Tentuna, i bas pemasu-masun Tuhan lang adi pemeteh Dibata nari ngerehna. Adi iberena pagi tenaga sekalak ahli, ya, peneliti jumpa tambar ntah pe vaksin si banci mbereken tambar man banta, gelah kita la kena virus enda, puji Tuhan. Tapi yakinlah kita, Tuhan la pernah nadingken kita. Pasti kita lalap isampatina. Alu bage dage, tutuslah kerina kita ertoto. Ula erpaksa-paksa. Ibegiken Tuhan, ntah lenga gia ialoina pertotonta, ntah mbaru je sipindo mi sibegiken, ibegiken Tuhan bagi ngketep lacina, je sipindo mi siberena, ula meganjang ukurta. Bicara enggo ka pe ndekah sipindo, lenga berekenna, ula putus asa, tetaplah terus kita ertoto, sebab kai? Kegeluhenta e me kapken pertoton. Sidarami perkuah ate Tuhan arah pertotonta. Lanai kita erkelang-kelang mindo man Dibata, banci kita secara langsung ngerana man baNa. Puji Tuhan, ibereken Tuhan kesempaten si e man banta kerina. Tuhan si masu-masu kita kerina. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, pasu-pasundulah kami, kerina anak-anakNdu, gelah ngasup ndalanken kataNdu. Aminna pe mekatep kami la setia i bas pertoton kami, tapi tek kami, Kam tetap setia ncukupken, mereken, memelihara kegeluhen kami. Terpuji Kam, Tuhan, arah kata si ibegiken kami, sebab Jesus Kristus Juru Selamat kami. Amin. Mari senina ras turang si ikelengi Tuhan, ras-ras kita melasken pengakun kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina ingan ras paksa i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, ipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen. Peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Turang ras senina, seh paksana siendesken me persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas man banta, i bas kita ngendesken persembahen pengataken bujurta nina, "Kalak si ernalem man Tuhan, bali kap ras Deleng Sion, nteguh la mugur-ugur, dingen la terpiser rasa lalap. Bali ras deleng-deleng sekelewet Jerusalem, bage pe pengkawali Tuhan bangsana, genduari nari seh rasa lalap." Tupung sisehken persembahenta, Mari ras kita rende bas Kitab Ende-endenta nomor 316, ayat 1 ras si peduaken. Mari ras-ras kita ersada i bas pertoton, syafaat ras kita ertoto. Ise kin kami enda, o Tuhan, maka lit gegeh i bas kami lako mere man baNdu? Si lit i bas kami, i bas Kam nari kap rehna. Kami ngulihkenca ngenca man baNdu. Pasu-pasuNdu persembahen kami enda, si tading bas kami pe Tuhan si ngelipatgandakenca. Kerina dahin si idahiken kami rikutken profesi kami sekalak-sekalak, tek kami arah e Kam erdahin guna mereken rejeki man kami. Janah tek ka nge kami kataNdu tupung kami tunduh pe Tuhan ngasup mereken rejeki. E maka ajarindu kami, Tuhan, gelah geluh kami pe tetap iendesken kami man baNdu. Ertoto pe kami man baNdu, o Bapa, kerna anak-anakNdu si erulang tahun ketubuhen, bage pe erulang tahun perjabun. Tuhan si masu-masu kerina kegeluhenna, gelah malem atena meriah ukurna i bas pertambahen umur si enggo iberekenNdu. Bage pe ertoto kami man perpulungenNdu, si enggo nehken persembahen persepuluhen, persembahen tanda riah ukur, persembahen janji iman, bage pe kerina persembahen-persembahen si isehken perpulungenNdu i bas perpulungen jabu-jabu bage pe kebaktin-kebaktin kategorial, la engkurangi rejeki i bas ia. Tuhan si nikapkenca, bage pe kami pe ersikap mereken si mehulina alu ngusih kai si enggo ibahanNdu. Tuhan, ertoto kami man baNdu pe, kerna kekelengen kami si sakit, si lit i bas perawaten ras pemulihen kesehaten. Kekelengen kami Bapa Edi Tarigan, bage pe kekelengen kami Nande Mangkok Beru Ginting ras Nande Riana Beru Ginting. Bage pe Nande Berlin Beru Sinulingga, rikut pe ras Nora Emeritus Nande Edu, bage pe Bapa Edi Palasta, si lit i bas proses pemulihen kesehaten. Mekuah atendu, Tuhan, dudurken tanNdu si melias kempaksa. Arah kuasa pemasu-masuNdu, sehat ras mejuah-juah ia. Bage pe kemahenNdu Pertua Emeritus Bapa Iwan Bangun, ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan, i ja ia pe enggo ka banci mulih i rumah sakit nari. Pulihken Kamlah secara kesempurna kesehaten kemahenNdu enda. Bage pe orang tua kami Nande Hartati, Beru Sembiring, si genduari iopname i Rumah Sakit Elisabet, janah pe enggo ilakoken proses cuci darah. Tuhan si masu-masu, gelah banci pe orang tua kami enda madan pinakitna erkiteken kuasaNdu. Bujur, o Bapa, i bas minggu si lewat pe, gerejaNdu enggo mereken perhatian, dukungen man kerina anak-anak kami KAKR, alu mereken bingkisen, gelah ia pe tetap semangat ertoto, bage pe ngikuti kebaktin-kebaktin i bas gerejaNdu, tutus erlajar, tutus nampati orang tua. Pasu-pasuNdu, Tuhan, si ilakoken gerejaNdu, gelah e pe nambah semangat man anak-anak kami. khususna bas persiapen anak-anak kami guna ngikuti pelajarenna i sekolah, gelah lulus pe ia i bas ngikuti ujian-ujian. Anak-anak kami si enggo dewasa pe langa jumpa atena ngena, Tuhan si ningkapkenca. Jabu-jabu si ertedeh ate guna natang tua, Tuhan mereken si mehulina, janah i bas nimaisa pe tetap saber anak-anakNdu i tengah-tengah jabu dingen jagai kebadian perjabunna. Itotoken kami pe pandita, pertua, diaken ras emeritus, pengurus PJJ ras pengurus kategorial, moderamen, klasis bage pe kerina runggun-runggun, gelah kerina ersada perarih guna ndalanken dahin-dahin pelayanen, khususna i bas persiapen guna ngelakoken kebaktin pekan doa. O Bapa si Mada Kuasa, itotoken kami pe kerina ngawan perpulungenNdu i japa pe ia ringan, gelah tetap ia mejuah-juah. Si kote kinitekenna Kam si peteguhisa, si lit perbebenna Tuhan si mere serpang pulah. Bage pe si monce-once kinitekenna tetap semangat dingen tetap erpengarapen man Tuhan. Bage pe anak-anakNdu si menghadapi erbage-bage persoalen i bas dahin tah pe i bas keluarga, Tuhan si nampatisa. O Bapa si Mada Kuasa, kami pe kerina tetap tutus i bas ertoto, tek nandangi pertoton kami, dingen pe erpengarapen kami maka Kam si njawab pertoton kami. SampatiNdu kami, Tuhan, i bas nimai waktuNdu. Bage pe, o Bapa, itotoken kami pe nandangi kerina anak-anak kami menaken si kitik, si sekolah ras kuliah, si enggo erdahin bage pe si langa erdahin, si tading ras orang tua bage pe si ndauh sirang ras orang tua, si enggo erjabu bage pe si langa erjabu, jabu-jabu si kuh denga bage pe si lanai kuh jabuna, seh pe ku orang tua kami Saitun, gelah mejuah-juah kami kerina, o Tuhan. Bage pe tetap setia kami notoken Presiden kami Joko Widodo, rikut pe kerina anak-anakNdu si ibereNdu kesempaten erdahin bas pemerintahen, gelah tutus ia mperdiateken kesejahteraan rakyat Indonesia, mperdiateken ketenangen ras keamanen rakyat Indonesia arah pendahin tim aparat negara. Bage pe tim medis, bereNdu mejuah-juah daging kulana, gelah ia pe ngasup menghadapi kerina pasien-pasien, termasuk pe menghadapi pasien COVID-19. O Tuhan, bage pe kerina anak-anakNdu si enggo terinfeksi positif, Tuhan si mereken serpang pulah, gelah banci sehat mejuah-juah. Keluarga-keluarga si enggo erceda ate, erkiteken enggo leben itadingken keluarga, ntah pe si nikelengina, tetap megegeh dingen terapul i bas Tuhan. O Bapa si Mada Kuasa, man baNdu iendesken kami kerina kegeluhen kami i babo doni enda, khususna pe masyarakat Indonesia. Enda me Tuhan pertoton kami, dame sejahteraNdu, ketenangen, ketentramen, tetap ngiani kerina kegeluhen rakyat Indonesia. Terpuji Kam Tuhan, arah kerina kegeluhen kami, sebab ertoto mindo kami man baNdu pengalemi dosa, i bas gelar Jesus Tuhan kami. Amin. Mari sisehken perpadanenta man Dibata. Dibata kap inganta ertoto, inganta nuriken isi pusuh ukurta. Kalak si setia man Dibata itegu Dibata kap pusuhna, i bas rukur ras ndahiken si mehuli. Kalak si tutus ertoto ikuhi Dibata alu gegeh ras kepentaren i bas ndalanken si mehuli man kerina jelma. Teklah dingen tetaplah kam ertoto man Dibata, sabap si ialokenndu kap kai si ipindondu man baNa arah pertotonndu. Sipepaguhi perpadanenta man Dibata, mari ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 181 ayat si pemena. Mari ras kita ertoto bagi si niajari Tuhan Jesus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi ialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Geluhkenlah geluhndu i bas pertoton. Dibata ndengkehken pertotonndu. Jenari alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Selamat wari Minggu man banta kerina. Salam tedeh ate, salam semangat, salam sehat.